Pu Semsonsing Ingti akengri itum APHLC asong pen kachesong amei dengponlo. Kachesong nangkok athe abangke lahelo, non Karbi Anglong arlo hur kechodut karlitang Dipendra Phangcho aphan Assam Police atum nep ingnang chek alanglitum arideng dobom ahutsi apran damji, lasi lake abangke custodial death pusi nelitum ahin pen abangke lake pu nangkokpo. Athema Assam Police arideng dobom ahutsi apran kedamjuilo. Lasi ladak theni alam do, Vothatlangso Police Station along kedamtang sitame MAC kilik ahut Punja Sor aphan bang throksi nerkep abini aphan dak ingnep ingnanglo, halaso ta kechok ketheng tirang. Halaso ta nelitum chok thenglo puta chipu ahe lata. Chobai thulang. Hala areng kesovek aphan ta nangchokche nangthengthe pule chethan dunnon ponsi dak kether kehap. Non pini arni tame labangso a-Vothatlangso Police Station arlo pensi Dipendra Phangcho aphan dak Hamren rongsopi an vanlo, lapen dak Civil Hospital alongsi se kelang pusi alangtum pulo, sitame apran abangke damjuilo. Lasi theni alamlo, kechok ketheng arlo pete putlo, kethe abangke kali pulo tangte la abangke alangli keso ke-un-e ahut hala se kelang nangji kenangsot. Halaso ahut la medical help lake nangji ahut abangke alanglitum abangke pangkredunvetlo, pangkredunvelo lapen pipedetlo. Laso apotsi Dipendra Phangcho abangke apran kedam nangjuilo. Lasi lake ningduk alam. Lasi kedamtang chiklo jonthom phli angbong dak Karbi Anglong arlo ilitum Karbi Anglong arat kachechak nang abangke isi ningduk meme lapen ining jangje meme, ining kang meme lapuson dolo. La abangke jongdamlo pulo tangte Mariam Rongpipi aphan Dongmukak Police Station arlo kechok ketheng kesap. La-an ta kalilang, so-arlo aphan api ari hek lapsi chok thengneng pu an ta therlang. Lasi ladak abangke ilitum kachechar abang kopilo, Assam Police atum ilitum arat aphan dak ke monit monor pu halaso aman anta nangpipe te khangjang la abangke. Ilitum aphan abangke marat mareng api halapusonsi nangtinronglo. Nangdai heklo nangkelang abangke. Lapuson angdengsi vangjuilo. Lasi pini dak Ru Semsonsing Ingti akengri along pini kachesong la abangke Karbi Anglong arat aphan isi abirta lo, isi abirta abangke lahelo, don atum rap atum, police station arlo ke kachingsai adim kali, mohet athanlo, police station ahem arlo ke lake kachingsai adim kali lake. Haladak ke komatne aphan jongsi kenep nangji do pulo tangte police atum arpu abangke nepchek lahelo. Nepchek anvetlo. Laso aphi abangke court alongsi ponpo, court alongsi komatsi kechok ba, komatsi kechokche ma lake court si lake lamrai pipo lake. Lasi pini arni abangke hala court atum keklem nangji arpu abangke police atum abangke arideng alongsi chibi thukok. Lake gundagiri pusi pupo, police giri pusi pupo, lake kapahi-i katangnak pusi pukokpo lake. Athema komatne court doveklo kangsai atum, halaso arpu thidun joksi pini abangke police atumsi chepati dengdetlo. Lasi pini arni abangke ilitum labangso akachesong pen abangke rat det tame chini nangpo, police station ahem arlo ke lake kachingsai adim kali, lapen ilitum labangso case chedan nang, komat a police si lapuson itum aphan nangkachenek ma hala aphan abangke prapjin pen ke nep ingnang vek nangpo, lapen ilitum rat jongjong atum aphan kopusonsi kenep ma, labangso IPC, CrPC aron pen kosonsi kenep ma, halabangso police aphan ta laso aron ateng pensi nep ingnangsi ahokpet kangsai longvek nangpo, la ahokpet kangsai longle tik abangke itum ington kertanglo. Jongsi itum kachesong tonkok pulo tangte mo non kita lapuson akesung ke lake ingtontelo. Lahelo. Sir, tangte labangso kachesong aputhak aron ri pensi non police atum along kedori ahut pensi